Halo guys, kembali lagi bersama Morley Channel. Nah, pada kesempatan video kali ini, saya ingin kembali merekomendasikan salah satu website yang dapat kita akses dan dapat kita gunakan untuk mencari bahan-bahan efek suara sebagai tambahan dalam membuat video. Meskipun dalam video sebelumnya, saya sudah memberikan rekomendasi aplikasi yang berisikan berbagai macam efek suara lucu sebagai bahan membuat video. Nah, maka dari itu, dalam video kali ini kita akan memanfaatkan sebuah website efek suara yang telah disediakan oleh pihak Google. Namun sebelum lanjut ke inti videonya, klik dulu tombol subscribe dan juga tombol lonceng agar kalian tidak ketinggalan notifikasi info seputar video-video terbaru dari kami. Oke guys, tanpa basa-basi lagi, langsung saja kita simak videonya. Oke guys, untuk dapat mencari efek bahan suara yang di sini, langkah pertama kita masuk terlebih dahulu di aplikasi Google Chrome. Kemudian setelah masuk seperti ini, kalian ketikkan saja website myinstance.com. Untuk link websitenya saya sertakan di deskripsi video ya guys, silahkan kalian bisa cek sendiri. Oke, bila sudah diketik dengan benar seperti ini, langsung saja kita masuk di websitenya. Dan ini dia untuk tampilan awal ataupun home screen dari website tersebut. Di sini sudah disediakan berbagai macam efek suara lucu yang biasanya digunakan dalam video-video lucu ataupun video-video kompilasi oleh para konten kreator. Kalian bisa bebas mencari efek suara yang kalian butuhkan untuk membuat bahan video. Nah, untuk dapat mendownload ataupun menyimpan berbagai macam efek suara ini dalam handphone kita, caranya sangat mudah. Kalian bisa memencet saja pada bagian judul efek suara tersebut, contohnya seperti ini. Setelah itu kita scroll di bagian bawah sedikit, kemudian pilih download MP3. Dan seketika itu pula efek suara ini sudah terdownload ataupun tersimpan dalam file manager yang ada di handphone kita ya guys. Selain itu, dalam website ini kita juga dapat mencari sendiri ataupun men-searching berbagai macam efek suara yang kita butuhkan untuk bahan membuat video. Kalian bisa bebas mencari ataupun mengetikkan efek suara dalam kolom pencarian tersebut. Nah, bila sekiranya kita sudah mendownload berbagai macam efek suara yang dibutuhkan, maka untuk efek suara yang telah kita download tadi akan masuk dan tersimpan di bagian file manager, tepatnya pada format MP3 ini ya guys. Sehingga akan mempermudahkan kita jika ingin menambahkan efek suara ini dalam video yang ingin kita buat. Oke guys, mungkin sekian dulu video dari saya. Semoga video ini dapat memberikan manfaat bagi banyak orang. Support terus channel kami dengan cara klik tombol subscribe serta tombol loncengnya, dan nantikan video-video terbaru dari kami.